Совет саманинче пирӗн республика Венгрипе питӗ туслӑ пурӑннӑ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнчи хутшӑнусен усси пысӑк пулнӑ. Халӗ каллех ҫав усӑллӑ ҫыхӑнусем патне таврӑнас шанӑҫ ҫухалать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Правительство ҫуртӗнче Венгри Республикин ӗҫлӗ делегацине йышӑнчӗ. Венгрсен делегацине вӗсен ял хуҫалӑх министрӗ Шандр Фазекаш ертсе пырать. Михаил Игнатьевпа пӗр чӗлхе тупса икӗ еншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусем пирки ӑшпиллӗн калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енпе Венгри хушшинчи тавар ҫаврӑнӑш пӗр миллион доллар патнелле ҫывхарнӑ. Вӗсем пирӗнтен электроаппаратура производствин продукцине, ял хуҫалӑх техники валли запас пайсем туянаҫҫӗ. Венгрири Эгер хулипе пирӗн Шупашкар тӑванлашнӑ хуласем шутланаҫҫӗ. Ҫыхӑнусем пур, анчах та вӗсене анлӑлатмалли майсем те ҫук мар. Экономикӑпа суту-илӳ енӗпе чи малтан ял хуҫалӑх продукцине, аш-какай, сӗт-ҫу туса илессине венгрсем пирӗн патӑрта йӗркелеме те пултараҫҫӗ. Уйрӑмах вӑрлӑх ӳстерессипе лайӑх майсем пур. Вӗсем пирки калаҫрӗҫ те Михаил Игнатьевпа Шандр Фазекаш, тӗлпулӑва хутшӑннӑ ытти ҫынсем. Паянах Венгри делегацийӗ тирпейлекен производствӑра ҫӗршывӗпех малта пыракан предприятисенчен пӗрин Аккондӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Чӑваш Енре ҫыхӑну инфраструктурине аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе.